Right, so mae'n stupid y gloch yn y bore a fi wedi cael gwahoddiad i mynd lan I Bwllheli. Fi'n gwybod pam. Apparently mae rhywun yn dweud wrth fi pan fi ar fy ffordd. Fantastic. So, come on then boys. Amser i mynd ar road trip. Tidlaen de. Ac o'n I off, fi, Nicky Pat, gynt o'r lle aps a oedd y tech, Josh, y dyn sain, wel, ar ôl pigo fel an, a Griff, y boi camera prydferth na. Ac ar ôl rhyw awr o yr un eithon ni gyrraedd Aberrhonddu, Curiad Calon Cymru. Amser cael cwbl o selfies a ffyn y mas, beth oedd yn mynd ymlaen. Fi'n gallu gwybod nawr, like, ti'n gallu deud wrth I fi mynd I wneud. What? Beth yw hwn, like, clist? O, sut mae'n mynd I weithio dy gwallt fi, anyway, like, Sci Fi Weekender? Fi f***ing Spock nhw rhaid. Elf. Ni'n rhywbeth o Hobbit. Oh, for sake. Wel, o'n i'n ôl ar yr hewl am 37 munud I fod yn hollol gywir, ac o'n adegau pan eithon ni bach yn crazy. Os wyt ti moyn gyrru llythyr ata I neu y lle, yn deud bod safon Gymraeg fi'n gwael, danfonwch y llythyr I prif 1, o bant, meindiad y busnes di, Llanberis. Pam Llanberis? Pam lai. Right, wel, ni wedi cyrraedd Pwllheli yn yr Sci Fi Weekender yma, a I fod yn onest, dwi ddim yn edrych yn sci-fi iawn. Ac ar ôl grab o'r passes, oedd gan y boi surprise arall I fi. Just cael quick look ar yr amserlen, a fi'n gweld fan hyn cyfweliad gyda Graham McTavish. A o'n i'n gweld S4C, right? O'n I fel, S4C? A o'n i'n gofyn i'r merch nhw la, so pwy o S4C o fe, ti'n modd, like, Ryder Bowen Phillips yn rhywun. A wedyn na, rhywun yn nhw Nick Patterson. So, mae'n amlwg bod fi'n neud y cyfweliad gyda Graham McTavish. Absolutely great. Diolch yn fawr, boys. Dych chi'n f***ing stars. Yep, oedd gen I dim ond cwpl o oriau I baratoi, a fair play o'na loads o bobl yna. Mae fe bron gorn mod I cymryd mewn, like. Oedd pob un wedi dod I fwynhau penwythnos llawn dop o sci-fi. Fi'n hoffi'r LEDs, ffasiynol. A oedd Thor fan hyn yn siarad Gymraeg, apparently. Dwi wedi gwisgo ni fel Superman a dwi'n gwisgo ni fel Joker a April Fools. Dwi'n gweithio'n coleg mewn naid e. O, oce. Dysgu hanes, felly y fel ar, chi'n gwneud weld e. Sut fi'n ad e. Lot o bethau i gael o werthu dod. A mae'n maen mwy nesaf fe dwi'n meddwl yn bod yma ddysgu. Hwyl e? Dyna. Sounders, mae angen dilyn y siampl fe a wneud y peth cosplay ma. Mae angen fi mynd I registro mwyn bod yn rhan o'r peth ma, so welwch chi wedyn. So, fi wedi just sign lan i'r peth ma, right? Do'n i'n meddwl, mae'n fine, just cosplay, you know, A wedi tro mas bod mae angen fi mynd ar y llwyfan ar ben fy hun fel Legolas yn sefyll na a wneud pethau Legolasaidd. Dwi'n eitha nerfus amdano hwn hefyd. Ar interview, fantastic. A sôn am y gyfweliad, roedd eisiau fi wneud ychydig o ymchwil. Pwy yw Graham McTavish? Na pwy oedd e, Dwalin yn yr Hobbit, obviously. Hang on, pa mor yw'r gyfweliad ma nawr? What? 3/4 awr? Like, seriously? Ar ôl 15 munud o googlo, o'n i'n barod. Wel, nes I fi weld y dorf. Ydych chi'n actually serious? Like, ydy hwn yn serious? Like, o'n i'n meddwl oedd ddim ond I bod, like, cwpl o bobl. Like, ma' na loads o bobl fan hyn, like. A mae pawb yn just... Ti'n gallu clywed nhw, ma' nhw'n loads. Dwi rioed wedi gweld Nick blaen o blaen. Ta fel arfer mae o'n all cocky. I don't give a shit. Wel, mae'n fanna, mae'n crynu. O wel, ni'n gael hwyl. Hwna'n siwt gymaint o bobl tu bas. Ond y loads o bobl ma. Nes ydych chi'n ffain? Fi'n really stressed. Byddai'n iawn. Pa'n edrych chi fel ma?
Paidwch werthyn, mae angen fy ffrindiau fi, tu ôl i fi. Bastards. Just digon o amser am chat bach Clwyd ar dyn ei hun ac oedd y foment fawr wedi cyrraedd. O'n i'n cachu pants yn dechrau'r peth yn sefyll o flaen y dorfen fawr la, ond ar ôl tipyn oedd yn teimlo'n eitha gyfforddus. Moment gore oedd pan oedd yn disgrifio ei gymeriad dwalyn. I see weakness! You're weak, man! Get a grip! And that's Dwalin. I think you've just changed my life right in that moment. Gaethon ni cwbl o laughs a wnaeth yr amser hedfan heibio chwarae teg. Thank you very much. Oh, pleasure. That was awesome. Pleasure, really enjoyed it. Fi'n llawn adrenaline nawr. Unwaith o'n i wedi cwrdd o fe, fan hyn, oedd popeth ti just fel, like, ma fe'n lad, ti'n bod, ma fe mas am cael hwyl, just fel fi. Ti'n bod, piece of piss. Fi'n Graham nawr. Boys, innit? Elo lads. Wel, ad fe ar Facebook, obviously. Ti'n barod i wisgo fyny hwn? Oh, shit, o'n i dan ngofio hwnna. A wedyn, amser newid. Anghofiwch Legolas, dyma Nicholas. Should fi'n edrych, boys? Lle mae'r wig, mate? Na, fi ddim yn gwisgo'r wig. Like, fi just yn neud yr interview ma hwnna, right? Tro fi i neud dewis fi, a fi ddim yn mynd i gwisgo'r wig na. Fi'n edrych fel absolute dick. Wel, ti'n o leif os gael ein. Really? 2 glist chwith yw'r rhain. Dim fi wedi gwneud y glistiau iawn. Cwm. Yeah, amser uchafbwynt yr item. Fi a cant o bobl eraill wedi gwisgo lan i edrych fel absolute tools. Like, o'n i'n meddwl bod falle 1 neu 2 ohonyn nhw'n mynd i dod fel hyn a neud e, ond mae bobl wedi gwneud ymdrech eitha brutal, ti'n modd? I weld cwbl o'n nhw, mae wedi cael cerddoriaeth, wedi cael props. Oedd un boi mas, nad y sgript. Ti'n mynd gwybod beth fi'n mynd i wneud? Sgynna i ddim, like, bone yn beth, dim, like, arfe, so just cwbl o menacing looks, falle. Ac ar ôl 40 munud o anos yn y cyw mwyaf bizar fi byth di gweld, ble oedd Griff ar gyfer y foment fawr yn ffilm y shots o merchandise. What a dick. A bron iddo golli y berfformiad mawr. A ie, na fi, Nicholas, rip-off o Legolas o Lord of the Rings, a waw, nes i weithio'r llwyfan na. Drycha yna fi, oedd gen i fi'r moves, oedd gen i fi y swagar. Rhaid pwynt o mas, mae yna gymeriadau o ffilmiau sci-fi eraill ar gael. I mean, come on, like, o'n i'n dda, o'n i? O'n i'n gret. Yn gwybod o'n i'n gret. Oedd yn just mess yn dod e. O'n i'n meddwl, ti'n modd, o'n i'n just mynd amdano fe. Couple of moves, couple of swishes, cael cwtch bach dy merch na. O'n i wedi cael laugh o bopeth. Brilliant, brilliant. Byddai'n neud hwn to. That's it. Ac ar ôl hynny, o'n i'n teimlo fel y peth gorau i'w wneud oedd just gadael cyn i fi troi'n un ohonyn nhw. Right, so fi di cyfweld Graham McTavish, fi di gwisgo lan fel dickhead, a nawr fi'n eistedd mewn deck chair massive. Yr unig peth ar ôl nawr, cael cwbl o biars de, briliant. Sci Fi Weekender wedi cwpla. Nawr am y biars!